Mayap a yabak pu, magrosaryo tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli ya king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ngeni pu pigunaman tala ring misterios ning ligaya. Ing mumunang misteryo, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, Iuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pamitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael de Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pamiyuli na banua ding anghel kang Virgen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangakorona na banua ning Virgen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung ke't mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan ming, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristo a Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristo a Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at matpat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na ing pandemyang king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili da, king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana ipasawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Kekatamu la pung iyabe karing kekatang panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Mark Darren Olalia, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Sheena Hernandez, a manuknangan Panipuan, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king April 30, 2022, a maganap king Birhen de los Remedios Parish, Balite, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Ruel Yutuk, a manuknangan San Pedro Cutud, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Abigail Dichitan, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king March 26, 2022, a maganap keti Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement. Mr. Renato Garcia, a manuknangan Bulaon Resettlement, at Miss Maureen Timbang, a manuknangan Bulaon Resettlement, makatakdang kasal king March 19, 2022, a maganap keti Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banal a misa, yabe tala pu kareng kekatang panalangin ing kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo de Macali, Eddie Balingit, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Renato David, Remigio Soto, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Elizer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Eduardo and Frida Gomez, Jethro Gintu, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Romerico Dizon, Primitiva Rabang, Milagro Santa Cruz, Janet Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mr. and Mrs. Nestor Pagcu, Chito and Judith Butchu, Jerry and Malu Mercado, Catalino and Ledilia Yumul, Henry and Lorna Yalung, Lodi and Remy Carreon, kambe ra pu ring karelang pamilya. Special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Romalin and Razel Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Alicia Samia, Elisa Valenzuela, Jonadel William Suba, Beng Malyari. Birthday blessings para kang Rom Aiden Dizon, keng kayang 9th birthday, Harold Valenzuela, Jasper Jalen Ronquillo, Carl Julius Velasquez, Jared Julius Velasquez, Alma Gomez, Leticia Serrano, Jonathan Kera, Belia Mercado, at Chokoy. Para king quick recovery nang Francisca Lampa at Remedios Nakpil. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Carlos, keng kayang first death anniversary, Loresita Nicdao, keng kayang first death anniversary, Magno Salalila, at Fortunato Lansangan. Antimurin para karing kaladua da ri Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Arturo, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio Victoria, Carlito, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Francisco, Nicolasa, Teresita, Richard, Lydia, Ronald, Rafael, Asuncion, Darwin, Angela, Emiliano, Petronila, Orlando, Gregorio, Ramon, Florentino, Arceli, Subero Junior, Avelina, Emilia, Santiago Senior, Soledad, Valentino, Mary Ann, Roberto, Severina, Rufino, Florencia, Ernesto, Juanita, Segundina, Javier, at ding maldang kaladua. Atyu tana pu keng kadua nang Domingo ning Kuaresma, anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu anting balayan ning Dios, magmasusi king kadua nang Domingo ning Kuaresma, damdaman taya ing Ginung Jesus, manaliwa ya aske king bunduk, king pamanukyat na, akatabnu ne dening propeta ning matuang tipan, kikilalanan ing keyang misyun a pigkalub ning Ibpa. At ing Ibpa, kikilalanan ne anting pakamalan nang Anak, a tutu nang katulan. Batangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ning sala, keka alang mayakit a yalino ning pamagbayu nune mu ing kaganapan ning bie at alang angganan a katutuan. Ibuklat mo ring pusu mi king siwala ning kekang amanu, at itimawa mu kami king amana ming dalumdum a tatakap karing panimanman mi. Ibalik mu ing sala ring mata mi, ban atangalan mi ya ing Anak mung mamaus kekami king kapanisyan at pamagbayung pusu. Uling mabibie at magari kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Ing Dios tiki ne i Abram lual na ning tolda at ngana, "Talanga ka at lumawe king banua at bilangan mu la ring batuin nung arapat mu. Makanyan la karakal ding maging lahi mu." Migtiwala ya i Abram king Ginu, at uli na nita, meging katanggap-tanggap ya king Ginu. Kanita sinabi na, "Abram, aku ing Ginu a kinangwa keka ibat Ur da ring Kaldeo, ban ibie keka ing gabun a iti bilang bandi mu." Nganang mengutang Abram, "O Ginung Dios, makananu kung abalung abandi ku iti?" Pekibat na ning Ginu, "Pagdala mu kung metung a baka, metung a babaing kambing a 3 banua tua, at metung a lalaking tupa a 3 mu namang banua tua, metung a batu-batu, at metung a pitsun." Dela na la reti king Ginu. Pemirasu na la at binili ne ing kabangal tulid na ning kabangal na. E na la pemirasu ring ayup. Digpan da lang ayup a buitri, dapot inabuang na lang Abram. Inyang lalbug ne ing aldo, mipatudtud yang manyaman i Abram, at detangan ne ning makapal at makatakut a dalumdum. Inyang lumbug ne ing aldo at medalumdum na, linto ya ing metung a kalang a bubusuk, at ing metung a milalablab a tukil pilatan da ring mepirasung animal. Kanita ya mekipagkasundu ing Ginu kang Abraham. Ngana, "Babie ke ing gabun a iti karing maging lahi mu, manibat king ilug ning Ehipto angga king maragul a ilug ning Eufrates." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu ya ing kanakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kanakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kanakung sulu at kaligtasan. Ninu ing kanakung pitakutan? King panganib ing Ginu ingatan na ku. Ninu ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing kanakung sulu at kaligtasan. O Ginu, pakiramdaman mu ing keka aus ku. Malunus ka at pakibatan mu ku. Nga mung sumabi, "Meka keni, panintunan mu ku." Ing Ginu ya ing kanakung sulu at kaligtasan. Nga kung mekibat, "Buri ra kang akit, Ginu. Lupa mu e mesa papampan kaku. King kamua mu e mesa palakuan ining kekang alipan. Ika ing kakung kasaupan, e mu ku sa lalakuan o paburen man, O Dios, o kakung kaligtasan." Ing Ginu ya ing kanakung sulu at kaligtasan. Iti ya ing paniwalan ku. Takman ku ing kayapan ning Ginu keting kasalukuyan a panaun. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Ing Ginu ya ing kanakung sulu at kaligtasan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Kapatad, e kayu na sana sasawang makiapus kanaku. Binye mi na ing mayap a alimbawa kekayu. Pagmasdan yu la ring makiapus na kaniti. Sinabi ku nang maralas kekayu, at ngeni mipapatangis kung ulitan, dakal la ring mabibie antimong kalabanan ning krus nang Kristo. Deti, pawalangang papunta king impyerno, uling ing karelang atyan, yang gagawan dang dios da. Pagmaragul da pa itang sukat da sanang pikarine. Ing bukud mung maulaga karela, ila ring miyailwang bage keti king yatu. Dapot para kekatamu, ing tune tamung balen ya ing banua. Manibat ya king banua ing panenayan tamung Talapagligtas, ing Ginu tamung Jesucristo. Alilan na ring katawan tamung matbud at malalaso. Gawa na lang kalupa na ning katawan na a maslag king ligaya. At iti gawa na king kapamilatan mu rin ning nitang upaya a gagamitan na, ba na lang sakupan ding sablang bage. Uli na nita, kapatad ku, kakaluguran, at tutu kung pakamalan, at buri ku nang buring akit makanyan kayung sukat manatiling matatag king pamibie-bie yung makayabe king Ginu. Ikayu ring tula ku at pagmaragul. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Cristo Jesus, a Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, tiki na lang minukyat Jesus di Pedro, Juan, at Santiago king bunduk-bundukan ban manalangin. Kabang manalangin ya, minaliwa ya itsura ing lupa na, at meging makasilo king puti ing imala na. Kabud-abud ating aduang taung mayakit kasabi na, ila deti ri Moises at Elias. Makapiblas king e mu nanung kaligayan at kasabi re i Jesus. Pisasabian da ing tungkul king malapit nang pamanupad king parasan na ning Dios king kapamilatan na ning pangamate na karin Jerusalem. Matudtud yang manyaman i Pedro at ding kayabe na. Dapot mipagising la't ikit da ing kaligayan nang Jesus ampon ding aduang lalaking makatalakad kayabe na. Inyang lalakwan da ne i Jesus ding adua katau, nganang Pedro kang Jesus, "Maestro, mayap ing keti tana, gawa tamu atlung kubu, metung para keka, metung para kang Moises, at ing metung para kang Elias." Tune nang e balu ing sasabian na. Kabang magsalita ya pa, linto ya ing metung a biga at tikpa na la. Mitakutan la ring alagad inyang mitulid ya karela ing biga. Ngara ning metung a siwalang ibat king biga, "Iti ya ing Anak ku, ing kanakung pinili, pakiramdaman ye." Inyang tinuknang neng magsalita ing siwala, ikit deng ya namung dili i Jesus. Linihim da ring alagad iting bage milyari, at ala lang belitanan ninuman king panaun a ita tungkul king ikit da. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu. Den pung mapilan kekayu, siguru ikit da na ku, ating metung a pangabalanan ning paring mataba ngeni, ing pamagbisikleta. Tutu! E ku bisang maniwala kanyan e. Kutnan yu pu reng Knights, ampo reng EMDC, akakayabe ku pung magbisikleta ren. Pero, atin yang kondisyun ing paring mataba. Nanu ita? Keta tamu mung patag. E ku buring papanik ne pu. Nyanyang misan, nagkat da ku, "Mong, mag-ride tamu," ngara. "Nukarin?" "Porac." Ay, ikayu na sana, ngaku. Kaburi ku ne mung pasasakitan ing sarili ku, bunduk ya ita, patas ya, ikayu na mu, ngaku. Dening anak naman misan nang birara ku, "Mong, mag-ride tamu." Nukarin? Magalang, ngara, keta pu kanung papuntang Arayat side ya ita, ne pu, itang Magalang side na ning Arayat. Ay, tuknangan yu ku, aku. Bisa kayu tukyan da kayu, makasakyan ku, ngaku, akung kekayung patrol, ngaku karela. At tikyan ku la makasakyan, ne pu. Yan pu, malambat ku nang gagawan, siguru halus ing buung pandemya, gagawan ku na yan. Nyanyang misan, abe ku reng kapatad ku, kitnan da ku. Tutu kanu mag-bike ka, ngara kaku. Wa, ngaku. Saka ra ku lawen-lawen. O talang malilyari, ngara kaku. Balu yu na pu siguru ing buri kung sabian. O talang malilyari, ngara. O kasi, ngaku, pane ku mung keng patag. E ku buring keng patas, nga. O ita naman pala e, ngara. Ing kanung pamag-bike, ya pin itang talagang manik ka, bang kanita ating pressure, bang kanita, ngana, karin mu akit ing tetagan mu, ngana. Ay ba, ngaku, karela na sa ita, pasakitan ke ing sarili ku, ngaku, bisa ing mumukyat, ngaku, o buri reng bunduk-bunduk karin. Pekibatan na ku ning wali ku, ngana kaku. Among, o, nanya lagyu ing bike mu? Mountain bike, ngaku. E ya pu maragul a kabulastugan ita, ne pu. E ka bisang mamanik keng bike mu, pero ing lagyu ning bike mu, mountain bike, ne pu. Pegawa ya para kareng panukyat talaga. E ku buring mumukyat, pero ini pu ing hamun na ning Apung Ginu kekatamu ngening abak, ngening Domingo ngeni, ing panagkat na ning Apung Ginu, ya pin ing ukyatan tala ding kekatamung bunduk. Makananung dening alagad, tiki na la at minukyat ya king metung a bunduk ban manalangin. At king pamanalangin na, o ita pin, tuparan na ing kaburian na ning Ibpa. Itamu man pu, kanya-kanya tang bunduk a ukyatan. Neng kai masira ka lub, neng kai e ka maibug, kalupa ku pu, e ku bisang misakitan, anya pin, e ku bisang mamanik kareng bunduk. Pero agyang e ku mamanik kareng bunduk, misan pu tinry mi keni pu king papuntang Sabanilla ita. Papunta pung Sabanilla, dinalan ke San Rafael, ne pu. E wari keni king San Rafael, lipatan me ing NLEX. Patas ya pung makanyan yan. Anyang magumpisa ku ken, balu ku na ing sarili ku. Potang atsu na ke karin, tipa na ku. Tsaka ku ne ilakad ing kanakung bike, ne pu. Nung challenge da ku reng abe kung anak, "Mong, agyu me," ngana, "kasanting mung maldak," ngara. "Agyu me, basta balu me mung paralanan at tsaka me puwersan." O, sibukan ku ne man mu. Aukyatan ke, kasaya kung kasaya, ne pu. Asadsad ke, gaketang babo, alam na, agyu ke, agyu ke, ngaku. Ay, ba't minta na ke pu karin? Malapit na pu SM, ketang McDo karin, king San Fernando, Mexico pu yata ita. So, anyang atsu na ke karin, magbalik na ke na naman. O neng anyang pabalik na kami, dalanan mi ne naman itang tete ita. O neng paring mataba, gagakgak ne keng pagal, ne pu. Nyanyang papanik kami, "Sige mu," ngana, "muna ka, tiyempuan me," ngana, "puwersa, kayan me," ngana, "panigobran me," ngana, "Sige, sige, sige, dire-diretsu." Biras na ku, papanik, papanik, papanik. Siguru pu magumpisa keni angga mu ke sikloran na yan. Karitak na namu, ne pu. In-overtake na naku reng abe ku, uling masisira la't buwelu. Binuwelu ke, pero angga ya talaga karin. Kaybat tinipa na ku, talagang e ku ne agyu, ngaku. At linakad ke. Ating metung a anak, ngana kaku, "Aing mataba e, misadsad," ngana. Ay, bug ke pung ipakal ing bisikleta ku kaya, ne pu. King kamua ku kaya. Pero kasakit, ne pu, potang alimbawa, e kami panik, ditak nang ditak. Kaluguran kung kapatad, o yan ing hamun na ning Apung Ginu kekatamu ngeni. Ya inukyat ne ing bunduk na. Ya pin ining tagimpan na. Ya pin ining misyun na king Apung Ginu. Kaybat neng inukyatan ining Tabor para king keyang pamanaliwas ke, ukyatan nang tutuki ing Kalbaryo, ing kasakitan. At kaybat ing ukyatan na, ing kaligayan na, e ne bunduk nune manik ne king banua. O yan ing bie, o yan ing kekatamung tutukyan king Ginu tang Jesucristo. Kani-kanya tamu pung bunduk ukyatan king bie, mialiwa ta kapagsubukan, mialiwa ta problemang daralanan, mialiwa la pu ding kekatamung harapan a miayaliwang kasakitan king bie. Pero kailangan talang ukyatan, kailangan talang panikan deti. Uling nung ali, makanyan na ka mu, ngana pin. Ngana pu rening kapatad ampo rening kayabe mag-bike. Among, king pamag-bike sung papanik ya, ngana, kanita ka masusubuk tetagan. Kanita ka masusubuk, ngana, sikanan. At kanita ka mangayatyat, ngana. Bandang tauli, e mu amamalayan, papanik na ka, e mu pa balu, kasi it becomes normal keka. Masalese na kang mag-bike at masalese na kang mumukyat. Makanyan mu naman king bie, neng kai, makatakut lang ukyatan deng kekatang paninap, deng kekatang pangarap, pero bandang tauli, alang malyari keka nung e ka bisang mukyat. O yan ing panagkat na ning Ginu king balang metung kekatamu. At pansinan yu pu, anyang miyukyat ya ing Ginu, minaliwa ya, aske, migtagumpe ya e. King pamanukyat na, minaliwa ya ing aske na, at meging yang maslag a maslag king sala, ngana ning Ebanghelyo. O yan mu naman ing daralan na kekatamu ning Apung Ginu, potang apapagtagumpayan tala ding kekatamung paninap, potang akakabyusan tala ding kekatamung problema, potang deng kapagsubukan a daralanan tamu, alalampasan tala. E wari pu, ngana pin, we become better persons. Neng kai kanita ka lakwas sisikan, kanita ka lakwas tatatag, kanita ka mangayatyat, angyang nanu pang datang keng tutuki, ay, batak na ku ken, nga mu. O yan ing mayap a balita ning Ginu kekatamu. At karas mu karin, kaybat na nita, sunlag ka. Sunlag ka. Neng kai nung kanyaman alben deng ausan tamu pung success stories ne pu. Potang akit mu la, ay, migtagumpe ya, len me, o, santing na na bale, karakal na kotse, karakal na negosyo, nga mu. Pero potang lawen mu, balikan mu, nanu ing keyang delanan, Diyos ko, megumpisa ya palang magtindang gule, maka-push cart mu, alimbawa. Dati ya palang magtinda mung sapatos keta king Carriedo, kaybat meging yang maragul a tycoon, businessman. O ren, ngeni they are shining, pero e na la kabud kininang den. Kabud-abud, maslag la, ali, atin la pa mung delanan a prosesu. Aku pu, neng kai araranasan ku ini potang nanu ini, reunion ku, class reunion, kekaming mikakaklase karin king Angeles. Andat kasi mag-reunion kami, papagmisan da ku pa. So, kaybat da migmisa ning paring mataba, kanta kami mangan, mipapagkuwentu. Neng kai atin pa murin, makamulala kaku. Ninang ka, ngaku. Amu, ngana, e ku pa rin makapanwala, ngana. Kabang anyang magaral tamu, ngana, balamu kiti-kiti ka nakalikut, ngana. King classroom, durut-durut kang durut-durut, ngana. Potang manyulat neng noisy president, ngana, number one kang number one, ngana. Yan pu ing kanakung karanasan. Ngeni, ngana, pari ka? Ne pu. Pero they did not understand, e ra balu itang delanan ku siguru king prosesu ning pamagpari ku. My formation a delanan king kasakitan at miyayaliwang cleansing and purifying ketang kanakung delanan king pamagpari. Nya makanyan ku ngeni. Makanyan mu naman pu king bie tamu, kaluguran kung kapatad, lakwas da ngening panaun ning Kuaresma. Agkatan na kata ning Ginu mukyat karing bunduk da ring bie tamu. Makasadyang magsakripisyu, makasadyang misakitan, makasadyang magkasakit para aukyatan la deng bunduk tamu. Pero bandang tauli, karas karin, sunlag tamu. Neng kai pu kasi mumuna pa ing reklamu tamu e. Potang manikta kareng bunduk. Ay, kapagal, nga mu. Ay, kabayat na niyan. Ay, katarik na niyan, nga mu. Kasakit nang ukyatan niyan, nga mu. Ini mu last week, ini mung week milabas a ini. Tang sengseng na kang sengseng, kaybat bandang tauli pala, ing bunduk mu talimunduk ya mu. E man tutung maragul a bunduk, ne pu. Nanu pu ing sesengseng ku this week? Andat datang ya pu ing kekaming mamalengki. Kamal! Pepakarga la kanu. Ay, kamal! Ngaku, ne pu. Deng pepakarga kung tauli, Diyos ko, plus magkanu ya? Plus 10? Kaybat keng Martes kanu, plus 10 na naman, o 12. Iburu ku nya i Vanessa keta, e ku ne gamitan, ne pu, karin ya mu. Pero, e mu naman agawa ita. Nya, sasabi ku, sasabi, sasabi ku, sasabi, ne pu. Ya pin a yang kanyan, mitas da ngan ing e gana-gana, panyaluan, kuryenti, e gana-gana. Ay, Diyos ko, kasakit na na ning bie kanyan, ngaku. Kaybat misan, bigla king cellphone ku, atin ya pu ketang group chat mi, i Father Mon Torres, nganang sinabi, Sesengsing ka king matas a gasolina, ngana. O te mu lawen detang lilikas ibat king Ukraine, papunta king Poland. Detang refugees a mumunta kareng karelang neighboring countries. At ikit ku la pin pu keng news, bingut lang mangalate. Matwa yang matwa at talagang makabalot yang plastik a makatakut ing keng delanan keng dimla, ne pu. Sabi ku keng sarili ku, wa pin ne, o ining bunduk, ngaku. O ing kanaku talimunduk ya mu, pero sesengsing na ku. Siguru pu ining panagkat ning Apung Ginu kekatamu ngeni. Nung makananu itamu kyatan tala ren. King bandang tauli, akit tamu, magningning tamu pangatau. Kislap ya ing pangakristiano tamu. At ing Ibpa, tumula ya kekatamu at sabian na, iti ya ing anak ku, ing kanakung pinili. Amen. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Bustan yung panimunan na katamung Jesus king matas a bunduk, a nung nu na kata buring dal manalangin kayabe na, at ngatangan pung sumabi, Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Bang ing kekatang Ginu, ibie ne ing keyang Iglesia, ing metung masalang tagimpan ning pamisanmetung da ring sablang balayan at kultura, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Bang ing kekatang Ginu, ibie ne karing pamuntuk ding bansa, ing metung a masalang tagimpan ning pamibabal katuliran at kapayapan king yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Bang ing kekatang Ginu, ibie ne karing mipagkalaman gelingan at pibandian, ing masalang tagimpan ning pamikarake king karelang kayatinan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Bang ing kekatang Ginu, ibie ne karing kayanakan, ing metung a masalang tagimpan ning pamanyuyu at pamagtagulaling mibayu kaniting yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Bang ing kekatang Ginu, ibie ne karing daralan kasakitan, ing masalang tagimpan ning pamikayagum king karelang sakit, at kapigaganakan karing king Dios a mamusan king keyang krus, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Bang ing kekatang Ginu, ibie na karing kekatang komunidad Kristiana, ing tagimpan ning pamisanmetung, pamanggalang, at pamananggap king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Tanggapan ne sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, at iuli no sana ing kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun a bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, pakiramdaman mo ring panalangin mi, e mamako siping mi at mamantabe kekami king lungkut at ligaya, kekaba ning dalan ming papunta keka at king Ibpa, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Papagbanalan mu kami, O Ginu, ilako na sana niting Eukaristia ing kasalanan mi, ba keng makapagsadyang magmasusi king pamanyubling mie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King banal mung bunduk, bilalag na ing keyang ligaya arapan ding keyang alagad. Sidya na no para king lalapit nang kamatayan. Nasa nong ituru kapamilatan ning batas at ding propeta, king ing mipangakung Kristo, kailangan ya pang dumalan kasakitan, bayu ya miras king ligaya ning keyang pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nya ngaming ngan kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing laman king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting anak nang pakamalan ning Ibpa, maus ta pu keya king panalangin tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. A agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ginu, pasalamat kami para kareting banal a misteryu a mamatad kekami keti king yatu king metung nang dake ning tutuking bie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu. Manalangin tamu bat king daratang a pambansa ampong panlokal a halalan, ing tune magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamu pung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampon terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhol, kasakiman, ampon sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit king pamaglinlang ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamu pung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi, ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina, ila ring migit miunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamaniese king kalikasan ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau, ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king politika para karing botanti ampon kandidatu, mamie parangal king malalagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit. Ngeni pu, pakiramdaman taya ing financial report for the month of February. Welcome taya pu ing kekatamung malugud at malagung treasurer, Sister Agnes. Mayap a yabak pu kekayu ngan, maluat pung panaun e da ko ikit. Masaya ku pung pasibayung mamasa keng kekatamung financial statement. Pasibayu pu babie ke kekayu ing statement of income and expenses of the Good Shepherd Parish for the period ending February 28, 2022. Aureni pu reng kekatang income derived from mass collections, 87,292 pesos. Mass intentions, 27,450 pesos. Baptism, 31,950 pesos. Canonical documents like certificates and marriage banns, 2,800 pesos. Office donations, 8,170 pesos. Online donations, 12,777 pesos. So our gross income for the month of February 2022 is 170,439 pesos. Oreni naman pu reng kekatamung operation and parish rectory related expenses. Deng pung kekatamung operational expenses, salaries of personnel, 28,000 pesos. Stipends, 12,000 pesos. Fuel and transportation, 5,000 pesos. Communication allowance, 3,000 pesos. Office supplies, 450 pesos. So our total operational expenses amounts to 48,450 pesos. Oreni naman pu reng kekatamung parish rectory related expenses. Meals and subsistence, 25,680 pesos. Utilities like cable, internet, and electric bills, 26,400 pesos and 1 centavo. Miscellaneous service cost, 2,000 pesos. So, ing kekatamu pung parish rectory related expenses is 54,080 pesos and 1 centavo. Adding the two sub-expenses, our total operation and parish rectory related expenses is 102,530 pesos and 1 centavo. Reni pu, i-less tala from our total income, so we will still have an excess income over expenses amounting to 67,908 pesos and 99 centavos, of which 50% will be the share for parish fund and 50% will be the share for parish priest discretionary fund. And 50% of 67,908 pesos and 99 centavos is 33,954 pesos and 50 centavos. But as of January 31, 2022, we still have a deficit of 60,929 pesos and 19 centavos. Ngeni naman pu, munta tamu kareng kekatamung parish funds. Funds available as of January 31, 2022 is 132,464 pesos and 73 centavos. The following are the incurred expenses: church expenditures, 5,245 pesos, RQS and further studies, 10,675 pesos. PhilHealth contribution of two staffs, 7,200 pesos. Music ministry seminar expenses, 3,970 pesos. Synod expenses, 18,163 pesos. Flower decorations, 7,000 pesos. Office supplies, 8,770 pesos. So, ing pung kekatamung total expenses is 61,023 pesos. Deni pu i-less tala from our funds as of January 31, so we will still have a fund balance of 71,441 pesos and 73 centavos. We now add our 50% share for parish funds as of February 28, 2022, which is 33,954 pesos and 50 centavos. So our total funds available as of February 28, 2022 is 105,396 pesos and 23 centavos. Pasibayu pu, despite the pandemic, dakal a dakal a salamat pu king ala yung sawang saup at suporta king kekatamung parokya. Pasibayu pu, mayap a yabak kekayu. Salamat pu, Ma'am Nes. Welcome back. At kekayu ngan pu, pasibayu, pati reng keng online, deng online donations, ampo reng saup yu, dakal pung dakal a dakal a salamat kekongan. Ngeni pu, ongoing la pa rin deng kekatamung Lenten celebrations, activities a gagawan tamu, atin tamu pung Stations of the Cross every Thursday, yapin pu ing kareng bale-bale, at mikaka-street mass tamu pu. So on Thursday, nya pung Thursday, bat tana keng District 3, munta ta pu kanyan keng District 1, sa bandang Santa Barbara, San Anton, ne pu. Keni tamu pu kanyan on Thursday. At kaybat pu, every Friday, deta naman pung medyu magkasakit lalakad, buri ra keni, keni pung pisamban atin mu rin, kareni pung kekatamung bayung renovate ya kanini, o bayung samasan, Stations of the Cross ta keni kilub pisamban. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan.